No, Espanyol. Buko. You want buko? Eksakto, mi amigo. Uhaw kaayo. Buko, just press buko, boss, boss. Buenos dias, senyor. Buenos dias, Paquito Diaz. Espanyol, mi amigo, negosyo. No, senyor. No, Espanyol. Buko. You want buko? Eksakto, mi amigo. Uhaw kaayo. You speak Tagalog, speak. Siyempre. Bisaya, man po dyan ini. Nagpila yung buko. Sa Ginoo, maayo, maestrohon yung baba, oy. Magtagalog na lang tayo, kaya magtagalog tayo sa vlog. Kuan lang, 100 lang, boss. Bagong pitas, maraming katas, para sa galing palabas. Ay! Kamahal naman masyado. Bisaya, rata. Ano ba yan? Mahirap kasi magkakit ng buko ngayon, boss. Madulas. Tingnan mo yung tagakit namin, oh. Boss, okay na to? Boss, wala bang tagbibinte? Tagbibinte lang sa akin? Meron, ha? Pera. 20. Saglit lang, ha? Sige, boss. Ah.